यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है, यीशु तेरा नाम सबसे ऊंचा है। Ami sob, Jisu zinda ase, zinda ase. Oh, khushi din, khushi din, pap sob dhulai dishe. Oh, khushi din, khushi din, ami eke na thakibo. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से, यीशु ने हमें छुड़ाया है पाप के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान के जाल से। तू गाओ हालेलुया, तू गाओ हालेलुया, तू गाओ हालेलुया, तू गाओ हालेलुया। हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा उसके शाप से, हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शाप से। तू गाओ हालेलुया, तू गाओ हालेलुया, तू गाओ हालेलुया, तू गाओ hallelujah. Come on, pra gabo moi khan sob Jisu ke. Tai la kotha pra prithibi sob te banaishe. Jisu Krista he moi khan la Isor ase. Sob pra ucha Jisu naam, tai nishina kun bi nai. Sob mon pra gabo moi Jisu naam te. Sob pra ucha Jisu naam, tai nishina kun bi nai. Sob mon pra gabo moi Jisu naam te. Yeshu ka naam. Sob manu action kuribo. Praise the Lord. उसके बिना सब कुछ बेकार है। अंधे को तू, लंगड़े को तूने ऐसे चला। O Isor amar pap dhulai dibi. O Isor amar pap dhulai dibi. Amar jiban loi kena. Amar jiban loi kena. Prithibi missionary ekta kuribo dibi. O Isor amar rasta khuli dibi. Amar jiban loi kena. Amar jiban loi kena. Prithibi missionary ekta kuribo dibi. Ashirbad dibi. O Isor amar ashirbad dibi. Yate ami khan kunba Hindu Muslim bhai bhoni khan thakibo, tai khan karne bi etu message tu ase. Jivan dia laga tu ekta ase. Etu dunia te dhorom bishi thaka tu kile? Manu pura Isor bisara karne etu dunia te dhorom bishi hoi jaise de. Ketia manu pura Isor ke bisaribo, dhorom jonom hoi, dhorom paida hoi. Hoile bi ketia Isor pura manu ke bisari kena ahe, etu ke gospel koi ase de, good news koi ase. Ami khan Isor bisari kena ketia bi napabo. Isor hi ami khan ke bisari kena ahibo lage. Aru etu Jisu pura, Isor manu la rup te Jisu Krista hoi kena etu prithibi te ami khan ke bachabole karne etu dunia te ahishe. Tai laga jivan balidan kurishe. Aro 3 din piche te muri kena ji uthishe. Etu dunia te bishi manu koishe, "Moi Isor ase, moi Bhagwan ase, moi Nobi ase." Hoile bi muri kena puchi jaise, tai khan la bodon te ekta bi utha nai. Hoile bi muri kena utha tu ma laga pet te jonom kura. Dunia laga itihas shuru para loi kena aji tok khali ekjon ase mura ke harai kena uthibo para. Etu Jisu Krista ase. Ami khan tu jinda thaka Parmeshwar ke ami khan biswas kure. Jenika Jisu tu muri kena ji uthishe, kun manu tai ke biswas kuribo, tai khan bi ek din tu muribo. Hoile bi Jisu nishina jinda hoi kena ami khan sorgo te jabo. Aji yate kiman jonu Jisu ke swikar nohoi kena ase, apni bi aji Jisu ke mani lobi. Jisu ke apni laga Prabhu mani loise koile, tai apni ke pap para chutkara kuribo, apni la bemar bi bhal kuri dibo, apni la gao, mongso, apni la family bi tai bhal kuri dibo. Apni kiman sal para apni Bhagwan, Bhagwan kuri kena puja, ki ki kuri kena aise hobola, roza fasting bi kurise hobola, hoile bi eku answer pa nai. Apni la jivan badli hua nai. Aji rati ekbar Jisu logote pratna kuri kena sabi. Enika hoile Isor apni la jivan te ki chamatkar kuribo, apni jani jabo Isor tu jinda ase koi kena. Jisu tu jinda ase kowa tu apni nijor janibo de. Etia Bible verse, ami din bhor ami bi pratna kuri kena ahi ase. Isor ki kobo lage? Ami la mon te phat Isor pra ekta message dhali dise, etu aji etu kobole mon ase. Psalms 103 te etu ami la mon te dhali dia ase Isor tu. Psalms 103, etu ki likhi kena ase? Ami puri dibo. Praise the Lord, O my soul, all my inmost being, praise his holy name. Praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits, who forgives all your sins and heals all your diseases, who redeems your life from the pit and crowns you with love and compassion, who satisfies your desires with good things, so that your youth is renewed like the eagle. Yate Bible te David pra tai laga atma ke kotha kora laga kotha aji Isor ami la mon te etu dhali ase. David pra Isor kenika tai laga jivan te asurit kam kurise. Aro David ke Isor pra uthai kena raja laga jaga te bohai dise. Etu time te David bi manu hoa karne ki jane tai bi olop Isor pra dur hoi jaise hobola. Tai la mon biswas tu komjor hoi jaise hobola. Etu time te etu Psalms likhi kena ase de. Oh, moi laga atma, tumi kile Isor ke pahori ase? Tumi ke mora para bachai kena thaka tu, tumi ke bhuk laga time te pet bhorta kuri dia tu, tumi la pap maf kuri dia tu, tumi la bimar bhal kuri dia tu, mora laga jaga para apni ke bachai dia tu, etu Isor ke apni kile pahori ase? Na pahoribi. David pra tai ekla ekla ke kotha koise de. David pra tai laga atma ke kotha koise. Aji rati Isor ki koi ase? Yate colony manu khan yate kiman jon ase? Isor pra koi thaka tu nijor laga atma ke ekbar kotha kobi. Ol chong lop char lo. Na lo phebe mo moi. Isor ke chari dise naki? Kon te Isor pra apni ke uthai dise? Kon te Isor pra apni ke bhal ghor dise? Sapna te bi bhabna nokora building ghor banabo parise, mati kinibo parise. 10 sal age te, 20 sal age te apni la life tu ki thakise? Itu ekbar back kuri kena jai sabi koi ase Isor tu. O kukumsu, o khai desilo kumsu lo. Apni la life kinika thakise? Kapra lagabole bi thaka nai ami. Mangso khabole mon hoile bi ami tu mangso napai. Bera ghor te, pucha ghor te bohi thakise. Rati te ghumaile ghor chenda pra star dekhe ami. Ami chutu time te. Mangso khabole hoile mangso napai. Sal te ekbar duibar mangso pai. Bhal kapra lagabo mon jai, hoile bi etu phata long pant bishi lagai kena aise. Pukur te duita etu te phata hoi, etu te phata hobo. Enika hoi kena aise de. Jacket koa tu najane, thanda din te bi enika shirt button nathaki na lagai kena aise. Paidal pra bosti jai jai. Notun bosti te bohe, paidal pra jiki he bosti punji jai. Isor morom pra gari kinibo parise. Ghor biya hoile bi banabo parise. Kapra ki lagabo mon jai parise. Mongso khabo mon hoile tu pai ase. Manu pra bi ijjat kuri ase. Poila tu manu tu ami khan ke bi nasai tu. Manu respect kuri ase. Bhal bisna te ghumabo parise, Dunlop te. Poila tu bamboo laga bisna te ghumaise. Floor te ghumai thakise. Ami nishina apni khan bi thakibo de, sathi bhai khan. Bishi sal nohoi, 10 sal jai sabi. 20 sal jai sabi, apni la life ki thakise? Manu apni ke respect kura nai. Aji apni respect pai ase, kun pra ase? Etu malik ke pahurile tu nohobo de. Bhal ghor te boha tu phutani nokoribo lage. Apni ke modot kura wala ekjon ase. Etu Bible te napahuribi de koa tu aji David laga kotha etu ami khan ke koi ase de. Deuteronomy chapter 8 verse 1 pra puri kena jaile, Isor pra koise Israel manu khan ke, tumi khan Canaan pra, Egypt pra Canaan te gusi ase. Canaan te guja time te apni khan bhal bhal ghor te bohibo, bhal bhal khabo, bhal bhal kapra pindibo. Itu time te apni Israel manu khan ami ke pahuri jabo de. Aro moi ke pahurise koile ki hobo? Sai lobi, huni lobi. Dushman ahi kena apni khan ke dhori lobo. Tumi khan la bacha ke ami uthai lobo. Tumi la family khan bhangi jabo. Tumi laga family te bimar ahi jabo. Khuri bi pathor bi apni la dushman hoi jabo. Ami ke charile bishi tita hoi jabo de. Ami ke napahuribi. Inika Isor pra Israel manu ke warn kurise de. Aji ami khan Christian manu khan, Isor manu khan, Isor ke chari di ase. Pari jaisile Isor ke chari dise. Ami bi ekta koi dibo, Isor to kunba baba ke na, Isor chari dia karne dukh pai jabole ase de. Dukh pai jabole ase, baba ekjon manu, Isor pra ki dekhaise to ami koi ase, baba ekjon manu. Apni bishi dukh pai jabole ase, atma mongso harai jabole laga. Inika, Saitan to apni la piche kuri ase de. Apni la piche, piche, piche kuri na bishi osor hoi ase. Aro itu Saitan atma apni ke dhora time te bemar pra bandi lobo na, achanak muribo na, ki hobo itu tu najane hoile bi. Biswasi manu age te itu koi di ase de. Koi di ase. Polabo lage ami khan. Isor logote ghuribo lage ami khan. Jodi aji mohan Isor ke chari di kena thakile, itu Bible te ki koi ase, itu aji jodi itu apni ase koile, Isor logote ami khan ghuri kena jabo de. Itu karne Isor te itu program dia ase to. Ami itu colony laga pray convener, leaders, church la leaders khan ke bishi thanks dia ase. Kile apni khan ami khan ke permission di kena cooperation kuri dia karne. Kunba colony te ami khan enika kuribo koile namane. Isor program thakile bi napare. Manu pra acha nokoile napare de. Hoile bi apni khan cooperation kuri dia tu aji Isor kotha loi kena colony te ahibo pare ase de. Apni khan la leadership te Isor bless kuribole dibo. Aro Isor kotha te ahi jabo mohan. Isor laga kotha namana hoi jaile ki hoi jai? Khali apni la life dukh napabo. Apni laga generation, generation, bacha laga bacha tok effect hoi kena jabole ase etu pap tu. Etu golti tu. Bible te mohan duita baba dikhi ase, Saul aro David. Saul tu Isor ke chari dise, Isor pra tai ke choose kuri kena Isor pra blessing dise. Hoile bi Saul pra Isor ke chari dia karne Isor bi tai ke chari dise. Aro Isor chara piche te tai laga life tu kiman dukh hoi jaise. Tai laga raja laga seat bi harai jaise. Tai laga khandan bi harai jaise. Tai mori kena bishi sal hua piche te David raja hoi kena thaka homoi te Israel te pani nigira hoi jaise. Bishi pani nigira pra prathana kurise. Isor laga awaz aise prophets khan lote. Aro prophet khan pra David ke koise, "Jo, Isor tu koi ase, Saul pra galti nokura manu, Gibeon manu khan bishi innocent manu ke morai dise. Etu karne tai khan la khun tu kandi kena Isor logote koi ase, revenge lobole. To ki kuribo?" David pra Gibeon manu khan ke matise, ki kuri dibo ami khan? Ami khan, apni ki kobo ami etu kuri dibo. Hoile bi apni maaf kuri dibi, aru Isor laga blessing tu rukhibole nidibi, pani tu ahibole dibi. Etu time te Gibeon khan pra koise, "Oh, Saul laga khandan kiman ase morai dibi. Kile Saul pra ami khan laga manu, innocent manu bishi morai dise. Upai nai." Sob Saul laga khandan jama kurise. Tarwal pra kati kena morai dise. Khali ekjon bachaise, Jonathan laga bacha. Kile? Jonathan bhal kam kura karne, David pra Jonathan logote dosti thaka karne, Jonathan la bacha tu bachai dise. Hoile bi Saul laga khandan mota manu sob morai dise. Praise the Lord. Baba ekta galti kura, mora piche te bi tai laga pap galti pra, etu curse pra tai laga generation tok bi effect hobole ase. So David koi kena ekta raja thakise, ami khan jane. David tu bhal kam kurise, Isor la kotha manise. Pap kura nai tu kotha nohoi, tai bi bishi galti kurise. Hoile bi David laga ekta bhal thaka tu, galti hoile bi tai Isor ke bisrai. Isor ami ke maaf kuri dibi, Isor ami ke maaf kuri dibi. Hodai repent kure tai. Isor pra khushi paise de. David mora piche te Solomon pra Isor ke chari dise. Solomon pra khushi khushi kurise. Isor bishi bia pai jaise. Aru Isor pra koise, "Ha, Solomon ke ami hatai dibo." Aru Solomon ke hatabole ahe Isor. Hoile bi David ke yaad hoi jai, "Oh, moi laga servant David. Moi laga servant David karne," enika likhi ase de. First King, Second King te tu purle tu Solomon la story te pabo. Isor mon bia pai kena, Solomon la hat pra raja laga chair tu uthabole kure. Hoile bi, Isor tu David ke yaad ahi jai. "Oh, moi la servant David. For the sake of my servant David, I will not take away his seat." Tai laga seat tu nolobo. Jinda thaka tok tu Solomon ke rakhibo. Ekta baba pra bhal kam kura, Isor ke bhoi kura tu, tai laga generation tok bi blessing hoi ase tu. Protection hoi ase tu, tai bhal kam kura tu. Bishi dangor kotha ase de. Oh, ami la khushi ase. Ami ki kurle bi, ami la khushi ase, koi thakibo pare kunba. Hoile bi etu nohoi. Apni mora piche te bi, apni la generation tu suffer hobole ase de. Bhal kam kura, bia kam kura tu olop bhabna kuri sabole laga kotha ase. Aji rati Isor pra ami khan colony manu khan yate, Isor pra Israel manu khan ke duita choice dise de. Ami khan Deuteronomy chapter 30 verse 19 pra puri kena jaile Isor pra koise, "O Israel manu khan, hunibi, aji moi sorgo prithibi ke mati ase, apni khan logote witness kuribole. Aji apni khan choose kuribi, jivan lobo na mora lobo, blessing lobo na curse lobo, apni khan choose kuribi, apni khan la age te rakhi dia ase. Hoile bi, moi apni khan ke koi thaka tu, jivan lobi de, blessing lobi de." Israel manu ke koa tu, aji rati bi mohan colony manu khan yate jama hoi kena thaka manu, ami khan logote etu koi ase. Apni la age te rakhi dia ase de. Mora lobo na jinda lobo, blessing lobo na curse lobo, apni choose kuribi. Hoile bi moi laga side pra moi advice di thaka tu, apni khan jivan hi lobi de, blessing hi lobi de, Isor pra etu koi ase de. Aji apni kuntu choose kuribo? Baba khan, ama khan, youth khan, yate kiman jon ahi kena ase? Mora lobo na jivan lobo? Blessing lobo na curse lobo? Bimar lobo na healing lobo? Etu apni age te ase, apni choose kuribo de. Hoile bi Isor pra ami khan ke koi thaka tu, mora tu nolobi de. Jivan lobi, blessing lobi koi ase ami khan ke. Eku puzzle hobole nai ami khan, confuse hobole eku nai. Isor pra ami khan ke ki lobo lage, etu bi Isor pra ami khan ke koi dia ase. Bhal decision kuribo aji rati mohan yate. Apni ekta bhal decision kurile, aji rati Isor apni la jivan te dangor miracle kuribo. Dangor kam kuribo Isor. Ekta bhal decision pra ami khan la generation tu bless hoi jabo de. Bible te mohan dikhi ase, duita manu bhal decision kurise. Ekta tu Rahab, Rahab koi kena ekta maiki, bishi bia maiki, prostitute thakise tai. Prostitute mane ki? Nijor laga bodon bikri kurina kha manu. Society te sob pra lowest class. Kot bi tai ke sabole mon nai. Iman bia manu thakise Rahab tu. Hoile bi ekta homoi aise. Israel manu khan Jericho te aha time te Israel manu ke tai support kurise. Tai buji jaise, Israel laga Isor tu jinda Isor ase. Ami tai laga manu ke support kurile ami bachi jabo. Hosa Isor tu Israel laga Isor ase koi kena Rahab pra jani jaise de. Etu karne etu rati tai bishi bhabna kurise aro tai ekta bhal decision loise de. Isor ke biswas kurise de tai. Isor laga sath dise de. Isor ke tai laga jivan di dise de. Itu karne Bible te Matthew te ami khan purle, Jisu Krista laga jonom, tai laga genealogy, tai laga khandan, Jisu laga khandan kinika aise, itu te Rahab laga nam bi ase de. Iman bia manu ekjon, sabi to, ekta bhal decision pra ami khan la jivan to change kuribo pare de. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ki jane, etiya ma khan kunba bia ama thakibo pare. Hoile bi eku nohoi, mon dukh nokuribi. Aji apni Rahab nishina bhal ekta decision kuribi. Apni kobi, "Isor, ami laga jivan to ami apni ke najani kena aise. Hoile bi aji rati pra moi change hobo de, Isor, ami ke modot kuribi. Ami la family to apni ke dibo. Aji pra ami prarthana kura ama kuribo. Aji pra moi apni la kotha mania la ama kuribo." Apni ekta decision lobi na, Isor pra modot dibo to apni. Bible te ekta baba thakise, etu la nam tu Zacchaeus. Zacchaeus tu bishi khata manu, tax collect kura manu ase. Tax collect kura khan tu ami khan bi bhal nalage, hoi na nohoi? Sob manu complain kure, tax, tax koi kena. Sob pra bia manu ekta, Zacchaeus tu. Hoile bi ek din, etu Jericho bosti te Jisu aha homoi te, Zacchaeus ekta bhal decision loise de. Tai laga mon te tai decision kurise, "Aji tu ami ki hoile bi Jisu ke log kuribo." Hosa bi Jisu log kuri kena Jisu pra koise, "Aji mukti apni la ghor te aise de." Bia manu ekjon. Apni ki jane, manu apni ke hisab nokure hobola? Apni bia ase koi hobola? Apni tu bia rasta te jai hobola? Hoile bi aji rati apni Zacchaeus nishina ekta bhal decision loile, Jisu logote ahi jaile, Jisu apni la family te ahi jabo to. Jisu apni la jivan te ahi jabo to. Apni la life change hoi jabo to. Bishi deri, bishi bhabna nokuribi de. Ekta simple decision ase. Itu apni lobo lagibo. Apni mon dangor kuri kena, "Jisu, ami apni la kotha manibo," koile, Isor laga atma ahi kena apni ke modot kuri lobo de. Isor laga atma ahi kena apni ke modot kuribole shuru hoi jabo. Jitibole takot apni ke dibole shuru hobo. Ek bar apni Jisu logote ahibo lagi ase. Hosa faisla kuribo lagi ase apni. Titya Isor atma apni ke modot kuribo. Bible te ekta ma thakise, Hana koi kena. Ami khan sob bi bishi manu jane Hana koi kena ekta maiki. Tai laga mota tu bacha thaka nai, tai laga jivan te. Dusra maiki tu thakisile, tai laga life te nai. Bacha na thaki kena, tai bishi mon dukh kura manu ekjon. Hoile bi, kile bacha nai? Hana laga mota tu Kora laga khandan ase, Bible te saile mohan. Chronicles te purle etu serial te pabo de. Bible verse khan to ami khan, ami etia time bi nai kobole, hoile bi Chronicles te etu family tree tu study kurise koile Kora laga khandan ase. Kora tu kun ase? Moses ke challenge kura wala ase. Moses ke koise, "Tumi ekla Isor cholai neki? Ami bi prophet ase. Isor to ami lote bi ase," koina challenge kura time te mati khuli kena khai dise de Kora. Curse kura laga khandan ase etu Kora to. Hoile bi Hana prarthana kura karne curse kura family tu blessing kuri kena prophet Samuel ulaise de. Aji yate kunba tu blessing loi kena bohi ase, kunba curse loi kena bohi ase. Apni tu golti kura nai hobola, hoile bi apni la baba khan golti kura para bi curse tu apni la khandan te ase, rasta nokhule, bimar, joldi muri ase, bacha khan pura likha rasta nolai, dhon laga rasta nolai. Joldi joldi muri ase. Ki ki bimar hoi kena ahise generation pra. Etu generation la pap ase. Kunba tu bhal kam olop bi kura nai, hoile bi bhal jaga te apni bohi ase. Dhon laga jaga te bohi ase. Ashirbad laga jaga te bohi ase. Kile? Ki jane apni la baba khan pra bhal kam kuri kena thakibo de. Dui kisim laga manu bohi ase de. Curse hua family khan bi bohi ase, blessing hua manu bi bohi ase. Curse hua khan ke ami kobole mon thaka tu, apni curse loi kena aise bola, hoile bi aji rati apni ekta bhal decision kurle, itu curse ke blessing banai dibo pare de, Jisu tu pare de. Mora ke jinda kuri dibo para wala tu, curse ke bi blessing kuri dibo paribo aji rati. Aro blessing loi kena aha manu phutani kurle, blessing tu curse hoi jabo de. Blessing laga jaga te bohi kena Isor ke chari dile, Isor ke najana hoi jale, itu harai jabo, itu curse hoi jabo. Aji rati ekta decision kuribo lagi ase. Mon dangor kuribi. Isor, ami ke modot kuri dibi. Isor, ami ke maaf kuri dibi. Apni la mon bhitor pra ulai kena itu kobo parile tu, Isor laga atma apni ke modot kuribo de. Apni ke modot kuribo, apni ke jitibole dibo. Hoile bi aji rati aro bi apni golti faisla kurile, apni la generation tok effect hoi kena jabole ase. Isor atma thaka na thaka ghor tu ami khan bi dikhi ase tu. Kun laga family khan tu Isor atma receive kurise, etu khan family tu khushi shanti thake de. Mon milap thake, khushi thake, dali bhat khaile bi morom thake. Kher ghor te bohile bi shanti ase. Isor atma nathaka ghor tu, Holy Spirit ke receive nokura ghor khan tu, building te bohile bi nin nahibo de. Jhagara hobo de, mon nimilibo de. Kun tola ase apni la ghor tu? Isor la atma ke receive kura laga ghor na? Na Isor atma ke receive nokura laga ghor ase? Apni la ghor te peace, shanti nai koile, khushi nai koile, Isor atma ke receive hua nai de. Dhon pra, poisa pra, khushi shanti kinibo napare de. Bishi manu bhabna kore, dhon thakile ami khushi thakibo. Dhon thakile ami shanti thakibo. Nai, misa ase etu. Shanti khushi tu khali Isor hi dibo pare. Jisu ke apni laga jivan nidia tok tu khushi shanti napabo. Dilip Singh pra gana kurise na ekta. Khushi napabo, shanti nahibo. Jisu ke mon tu jitia tak nedibo. Pap kurile norok te jabo. Jisu ke matile shanti aram pabo. Hosa gaise de etu de. Hosa ase de. Isor atma nathaka ghor tu thanda ase de. Sob pra gorib bola tu kun ase? Jisu nathaka jivan tu sob pra gorib manu tu etu ase de. Building ghor te boise, ami dhon ase, enka bhabna nokoribi. Aha. Poisa bishi ase, gari bhal cholai ase, ami tu dhoni ase, bhabna nokoribi. Jisu thaka nai koile tu, dunia te sob pra gorib tu apni ase de. Apni rent te bohi ase hobla, bera ghor te bohi ase hobla, Jisu logote thakile, raja ase apni. Hosa ase de. Experience laga kotha koi ase. Aji mohan dhoni hoi kena jabo de, ete pra de. Atma de dhon hoi kena jabo de, Isor laga manu khan. Bible te koise, mohan Bible porse koile charta gospel ase. Hoile bi kunba manu khan tu pasta gospel ase koise. Matthew, Mark, Luke, John. Etu manu ase charjon bi. Tai khan laga kitab puri kena ami khan blessing pai. Fifth gospel tu apni ase, moi ase koise de. Kotha kotha Uncle Vihoto. Uncle Vihoto tu number 5 gospel ase, manu tai ke puri ase. Ami, Vika to number 5 gospel ase ami. Matthew, Mark, Luke, John nishina manu ami ke puri ase de. Apuni ke ami ke pura time te bhal puribo pare ase na biya puribo pare ase? Apni laga jivan pra manu ashirbad pai ase na apni laga jivan pra manu curse pai ase? Ek din tu hisab dibo to ami khan Isor ke. Ami khan la account tu Isor ke dibole ase to. Isor jana manu khan bi yate bohi ase, na jana manu bi ase. Kunba manu Isor jane koi kena bishi Isor kam kure, ami nishina hoile bi ami la jivan thik thaka nai koile manu tu confuse hobo de. Tim na bi hoise ne, shi te kheli po ne. Kuplum ke buza akhung achik mai milam hoge. Nagamese pra jivan aro jiba tu eki nohoi. Jiba pra ekta kiba koi, jivan tu ulta ase koile manu apni ke sai kena, ami ke sai kena puzzle hobo to, confuse hobo to. Ya, Isor jana manu ase koise hoile bi avi hoiso nokwa. Ami la muk, ami la jivan tu mili kena jabo lage. Ami ki koi ase, ami la jivan bi tu follow hobo lage. Bishi Christian manu la jivan te etu napari kena ase de. Muk pra bhal kotha koi ase, jivan tu ulta jai ase. Apni ke sai kena manu puzzle khai ase. Heaven jabo na hell jabo etu? Sob pra important question tu etu ase. Hell jabo na heaven jabo? Apuni mura time te kote jabo? Etu question tu Hindu, Muslim, Christian, Naga manu, plain manu, sob ke bi etu question tu hudi ase. Apuni mura piche te kote jabo? Mura piche te Bible te koa tu, goat alag hobo, sheep alag hobo. Bakra khan alag hoi jabo, bhera khan alag hoi jabo. Itya tu mohan kun bakra ase, kun bhera ase kobo napare. Itya tu mohan kobo napare de. Hoile bi etu din ahibo. Jisu etu dunia te aha time te bhera nishina thaka manu bishi bakra thakibo. Sheep ase neki koa tu goat hoi kena thakibo. Goat tu goat hi thakibo, hoile bi sheep la kotha koa. God tu etu dunia te bi chini jai mohan na. Apni mora piche te kote jabo? Etu tu bishi dangor question ase. Aru etu question laga answer tu apni hi dibo paribo. Apni la baba ama bi na paribo, apni la sathi bi na paribo, apni la husband wife bi na paribo. Etu question laga answer tu apni nijor hi dibo lagibo. Mora piche te kote jabo? Etu answer tu apni ekdin answer dibo lagibo de. Ekdin ami khan laga life tu heaven jabo na hell jabo, Isor logote jabo na norok te jabo, etu laga answer tu apni la bhitor te hi ulabo de. Aji ami khan etu answer kuri lobo lagi ase. Aji etu faisla kuribo lagi ase. Kali laga din rukha manu bishi norok, cemetery te ghumai ase. Kali ami faisla kuribo koa manu bishi cemetery te ghumai ase. Jaga jaga te etu gospel loi kena, etu message loi kena koi ase. Bishi jaga te etu message koi ase. 10-15 sal para etu koi kena berai ase ami khan. Huni kena bi kali din rukha manu bishi cemetery te ghumai ase. Ami la sathi khan, ami khan la china jana manu khan. Huni kena bi tai khan faisla loa nai. Kali laga din rukha manu bishi cemetery te ghumai ase. Aji rati ami khan etu faisla kuribo de. Sathi bhai khan, ama baba khan, apni kun jati hobo pare, kun dhorom hobo pare, hoile bi aji rati etu faisla kuri kena hi jabi apni ete para. Kinika aise enika najabi. Dhon opor te plan bishi thaka manu murise de. Nam tu nokobo hoile bi, dhon thaki kena bishi plan ami ke koise, etu kuribo, etu kuribo, etu kinibo. Noha ke de murise. Ghor banai ase, ghor tu enika kuribo, common room, tiles enika kuribo koa time te muri jaise, khotom nohoi kena. Etu olop charibi. Mati bari laga, dhon laga, ghor laga olop charibi. Sob para dangor question tu, apni murile kote jabo? Etu dangor question ase. Etu laga answer age kuribi. Aji faisla kuribi, sathi bhai khan. Ami khan aha tu ete ene ene nohoi to. Hoile bi Isor laga message etu hunabole karne ahi ase. Najana karne nohoi, jani ase, hoile bi aru bi hunabole ahi ase. Etu fifth crusade ase de ami khan November mohina te. Ami tu 5 days continue hoi ase. Friday, Saturday, Sunday kuri kena Monday, Tuesday hoi ase. Pasta course, 5 days hoi ase etia ami. Enika 5 days, 5 days kura tu November mohina te pasta crusade hoi ase etia. Aru December date 6 to 8, aru ami khan khub oto te crusade jai ase. Isor laga gospel hunabole laga time tu khuli di ase de. Kintu aro bon hobole ase de. Isor kotha hunibo napari kena bishi manu aro bi life tu jai jabole laga homoi tu ahibole ase. 2 sal tu Isor kotha rukhai dise. Manu bishi atma murise, 2020, 21 tu COVID ahi kena bishi manu uthibole thaka manu muri jaise de. Nijor ghor te bohi kena, biswas thanda hoi kena muri jaise de. Bishi manu bi norok te jai jaise. Etu bhal homoi ase ami khan karne. Future te enika gathering kuribole napare bole bi ahibo pare to. Etu situation ahibo. Ami hunibole mon ase. Gospel hunibole mon ase. Hoile bi enika moka napabo de. Ekla hoi jabole la time bi ahibo de. Aji laga homoi te ami khan Isor ke dhori kena hosa laga sachai ami khan laga jiban te loi loise koile ami khan kiman blessing hobo. Praise the Lord. Ami khan yate colony te bishi manu yate colony lai thakibo, yate bahar manu tu nathakibo. Etu dunia te moikhan jani jai to. Ekjon manu murile heaven jabo na hell jabo ami khan jani jai. Hoi na nohoi? Na? Hoi na nohoi? Eku iman tough tu nohoi de. Tai laga jiban sai kena ami khan jani jai to, oh, etu manu tu heaven jabo de. Oh, etu manu tu nohobo, hell te jabole ase. Etu dunia te apni laga neighbor, apni laga ghor osor manu para apni laga certificate dibole ase. Kinika thaki ase apni khan? Sathi bhai khan. Noye Ogisuku saskish khan ja. Noye Assam saskish khan ja. Ami Isor kam kura, ami Isor jane kobo pare. Hoile bi certificate to ami la osor manu dibole ase de. Ha. Jodi aji ami khan golti hoi thakile, itu jaga te repent kuribo de. Kote golti hoi ase, oh, golti ase ami. Ami itu kura tu thik nai. Ami la neighbor logote ami nimili kena thaka tu. Oh, ami manu ke morom kuribo na para tu. Ami manu ke maaf kuribo na para tu. Ami tu thik nai. Ami change kuribo lagibo. Aji apni nijor ke tu kobi. Kile apni la neighbor para apni la certificate dibo tu. Tu dunia te bi bhal certificate pa nai koile heaven te kinika jabo? Jodi ami khan la colony te, ami khan ghor manu bhitor te, nohole ami khan sathi, neighbors khan bhitor te mon mil milap kuribo para nai, morom baji kuribo para nai koile, aji moikhan etu Isor logote ashirwad mangibo de. Isor, ami ke maaf kuribi. Ami tu manu ke morom kura laga, manu ke maaf kura laga manu hobo de. Sorgo jabole rasta tu iphale para banabo de. Direct heaven te najabo. Itu dunia te hi, o ki sogolo no. Tate para hi shuru hobo de. Ami khan bishi tu manu ke maaf kuribo napare de. Ami la life te experience kura laga koi ase. Isor kotha koi hoile bi kunba time te manu ke maaf kuribo napara laga homoi bi ahi jai. Hoile bi Isor atma para namani de, nohobo. Itu nokura tok to shanti nidibo koi. Shanti nathake de. Ketia ami khan manu ke maaf nokure, nijor ke jail te dhala nishina ase de. Nijor ke jail te dhali loise de, manu ke maaf nokura to. Manu ke maaf nokura tu nijor upor te bimar ani ase de. Manu ke maaf nokura tu blessing ahi thaka rasta bon kuri dise de. Manu ke maaf nokurile ghumabo naparibo. Manu ke maaf nokurile tu shanti napabo. Tension hoi thakibo. Aru etu para bi bimar hoi jai. Ami manu ke maaf kuri dia tu ami lai faida ase de. Apni nijor ke modot kuri ase de. Ho, ami tai ke maaf kuri dia tu ami tai ke modot kura nohoi. Tai ke maaf kuri dia tu ami nijor ke modot kuri ase. Ami nijor laga jiban te shanti khushi ahi ase. Ashirwad ahi ase. Healing ahi ase. Bishi manu kile healing napai? Manu ke maaf nokure to. Dushman u dur te thaka la koa nai, family bhitor te. Apni maiki ke maaf kuribo napare. Phat gusa hoi jai. Phat hemot dekhai de. Bacha ke maaf kuribo napare. Itu laga koi ase de. Age tate para start hobo de. Family para start hobo de. Dushman ami ke mari dia, ami ke thokai dia, itu tu piche la kotha ase. First lesson tu family para shikibo. Apni la wife ke, apni la husband ke forgive kuribole tate para training hobo de. Apni la bacha ke, kunba tu bodmas bi hobo apni la bacha. Hoile bi, tai ke bi maaf kuribole ami khan shikibo lage. Accept kuribole ami khan shikibo lage. Forgiveness, morom koa tu family para ulabo de. Colony para ulabo de. Aji, jodi apni manu ke maaf kuribo napare kena thakile, apni la neighbor ke jhagara tu kora nai hoile mon pra na nimile, tai ke sabole mon nai, kotha kotha enika tu nathakibo pare. Hoile manu la life te etu thake de. Tai ki ase, kun ase, tai ki na, tai ase koile ami bi ase, kotha kotha enika laga bhabna thaka manu tu Isor la kingdom pra bishi dur te ase de. Itu phelai dibo lage. Itu tu sorgo laga uniform nohoi. Inika adat, inika bhabna thakile khuli kena phelabo lage. Purana adat, purana jivan, kuntu adat bhal nai, ekta ekta kuri kena phelabo lage ami khan. Inika kuri kena sorgo te gushibo de. Sob bia adat loi kena heaven te jabo koa tu nijor ke thokai ase. Itu dunia te color ulai jabo lage heaven jabole tu. Manu pra bi jan jabo, oh, change hoise to. Ami bi tai nishina hobole mon. Ami la bosti jiki ase, jiki te ama ekjon morise. Aunty Mesheli koi kena. Ami chutu thaka time pra bosti te tai ke dikhi dikhi kena hatu Isor ke pray kura manu ekjon. Aro ketia bi tai la mukh pra gusa utha ami huna nai. Manu ke bia koa ami hunibo para nai. Bosti te iman 30, 40 years enika chutu pra aha tu. Ketia bi tai bia koa bi ami notice kuribo para nai. Enika humble manu. Tai mora time te ki hoise jane? Rati te ami khan la church laga cross upor te star tinta ulaise de. Star tinta ahi kena cross te bohise, Zikhe bosti la church te. Sob manu tu dekha nai, biswasi manu khan dekhise de. Father, Son, Holy Spirit witness dia na. Itu manu mora tu. Isor bi bhal ase de, well done koa nishina na. Apni la jivan itu dunia te bhal thakise de koa nishina. Star ulaise de, aru biswasi manu khan dikhibo dise de. Itu dunia te bhal jivan jia tu, manu logote mil milap morom kuri kena, biswas pra. Itu dunia te bi ami khan mohan la jivan bhal thaka tu, mora time te bi enika Isor pra witness de de. Praise the Lord. Sob manu mora la din tu yad kuribo lage. Ekta din tu Isor calendar te Isor pra mark kuri kena ase. Tai laga din tu itu date ase de. Tai laga din tu itu date ase de. Ekta ekta date ami khan sob karne mark kuri kena ase de. Itu din ami khan ke rukhi ase. Phutani kuribole eku nai. Ami pare, ami jane, ami dhon ase, ami pura likha ase, Ami tu pare, takot ase, kobole laga ekta bi nai. Kile, utu date tu ami khan ke rukhi ase de. Itu din de sob manu humble hobo lagibo. Itu din yad kuri kena jia manu blessing ase de. Khuna na chala tipo kumse khu chenya na, panai kumgai, panai mgai. Pahuri jai to ami khan utu din to. Utu din mohan ke rukhia to pahuri kena ami khan kon ase? Phutani dekha ami khan na. Itu din de to na parbo to ami khan. Ami khan la din ahile to kun ase kobo na parbo de. Itia para hi ami khan itu din ke log kuribole jabo lage. Kuntu din ami la din ase, itu din to ami bhal kuri kena itu din ke log kuribo. Itu bhabna te rakhi kena ami khan jaile to heaven te gushibo de. Hoile bi itu din pahuri kena khushi kurile to achanak pra ahibo to itu din to na. Praise the Lord. Aji rati kiman jon ami khan life to ek bar hi ase to na. Dui bar nohoi to life to. Akhi lakhe, khi de mai. Ek bar hi ase life to. Apni ki kuribo itu ekta life loi kena? Business fail hoile bi aro start kuribo pare. Poisa loss hoile bi aro kamabo pare. Nam biya hoile bi aro bhal kam kuri kena nam kamabo pare. Hoile bi jivan ekta to haraise koile second chance nai to. Ek bar hi ase to life to. Itu ekta life thaka to bhal pra morom kuri kena hushiar pra ami khan itu use kuribo lagi ase de. Aji mohan ekta pratna kuribo. Kiman manu aji aru bi apni la life to Isor ke dedicate kuribo mon ase. Isor, ami to dunia phale jai jaise de. Ami to apni la morom chari kena dunia phale, dunia laga dhon khushi shanti te jai jaise. Aji moi apni logote ahi ase, Isor. Ami ke maaf kuri dibi. Ami ke ekta bhal baba hobole dibi, ama hobole dibi, ekta bhal youth hobole dibi. Ami laga life to apni ke di ase, Isor. Kiman manu monjor ase, ekbar hat dekhai dibo. Sorom nai de Isor age te. Kile sorom kuribo ami khan? Ami first uthai ase hat to, praise the Lord. Ami first uthabo hat to. Isor ke ami first maaf mangibo. Aji hosa pratna ekta kuribole mon ase de. Kiman manu monjor ase, morom pra hat utha manu age te ahi dibi. Aji Isor pra khulibole ase de. Itu colony te Saitan pra ki ki plan kuri kena ase? Morai dibole laga, nuksan kuribole laga, Saitan ya akimla akpu ki jab. Noi dije, hosa pra apni polabo lagibo de. Isor logote polabo lagibo. Isor logote polai kena ahile, aji Isor tu bachai dibo. Kile, tai tu bachai dia laga Isor ase. Kun manu khan Jisu ke apni la jivan dibole mon ase? Apni pap rasta te bishi berai ase. Saitan atma apni piche kuri ase de. Mura laga atma apni piche kuri ase. Jaldi Jisu logote ahi lobi. Jawan manu khan, youth khan, shadi nokura manu khan. Saitan apni piche kuri ase. Mura atma, accident atma apni piche kuri ase. Aji apni Jisu logote ahi lole, boha manu bi khara kuribi. Nijor jaga te ekbar khara kuribi. Chuku bon kuribo ami khan. Isor age te repent kuribo ami khan. Mon ghurabo de, Isor age te. Isor logote repent kuribo. Isor logote maaf mangibo. Apni kuntu rasta te pap rasta ase, etu chari dibi. Pap rasta chara nai koile, Saitan laga atma ahi kena apni ke dhori lobo, apni piche kuri ase. Apni laga piche kuri ase Saitan laga atma tu. Aji polai kena Jisu logote ahi jabi. Sob manu mili kena pray kuribo de. Kam si ham kal hobile kajim loi kalo. Alo jabi. Aji Isor apni ke modot kuri dibole ase. Isor atma apni upor te ahibole ase. Isor atma apni ke modot kuri dibole ase. Praise the Lord. I surrender all. I surrender all. I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender all. Kiman kiman pap kam kuri kena thakile bi Jisu tu apni ke morom ase. Apni laga atma bachai dibole, apni laga atma norok najabole, bachai dibole karne tai apni ke rukhi ase. Deri nokuri kena ahi jabi. Deri nokuri kena ahi jabi. Jisu logote ahi jabi. Oh, hallelujah. Dushman tu apni piche kuri ase. Saitan ahi na kaono. Oh, piche shani. Oh, mame chini. Jiji no Jisu khulde masai. Oh, Jisu phibile khulde masai. Koku chalai mungi na ke. Wa thobu ye khisa shimena na cho. Wa khisa shimena. Wa tijna lo kumbe kibi. Al ho kumbe kibi kumbe. Wa Isor ke bisar la manu tu blessed ase de. Oh, to thee, my blessed Savior, I surrender all. Surrender. I surrender all. Hallelujah. I surrender. Praise the Lord. Jisu bishi. Aji last service ase. Kuribi. Mon khuli kena pratna kuribi. Apna laga jibon to talas kuribi. Apni laga sai diji. Hallelujah, praise the Lord. Jisu apni ke morom ase. Jisu apni ke morom ase. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Tai apni ke eku maga nai. Tai apni laga maaf maga ase. Tai apni ke maga ase. Iman bachan to apni khan ke hunai dia. Kuno jaga te bi enika to. Isor bachan to huru bole chance nai de. Moromor sadi bhai bhoni bilak, yate jiman manu ahi kena aji, Isor laga kotha huni kena ase. Apni laga, nohole to, kunuba family te, tinta gas ulabo goi ase de. Kunuba family te, tinta gas ulabo goi ase. Bishi pratna te, apni laga family te khedai thakibi. Ekta gas te, laga bacha khan bi tinta hobo de. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Apni kiman Isor pra dur hoi gaise. Apni laga toka poisa bishi kharcha hobole thaka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Letra kapra. Letra kapra dui din tu girai dise de. Apni loksa. O phangna na, o phangna na, o phangna na, khakira sa cho. Kunba kunba family te. Kunba kunba to. Aji, kali, porso, gaon bokso, halka. Praise God. Tene kata asamo po wanya mani le. Alo na beta jika samo kakra zai. Au kakra zai da samo wagine. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah.